seo Ilan na Cruite I lár Gaelta Cearchonainn. Agus seo an try sprag an tower an Clúite Siúl Cois na Tréadú a chum seanmhaid ar scoil agamsa Pádraig Johnny Héin O'Donnell. Tá sean aithne agamsa obair an mhaid ar scoile agus na daintaí na hambhrainn a chumse agus an rion na dagse ar phobal sa cheantar seo. Bhí an tower an Siúl Cois na Tréadú fitse fuaite ina héal agus go fáil tá sé fitse fuaite is saoil an phobal I seo in Níochtar na Rosann. Brugú Pádraig Johnny Héin O'Donnell sa bhliain 1904. Cé gur an méal a Cruite a tháinig sé ar an Siúl ba ar Ilan na Cruite a múnlaú é. Sprag an tuileann é ó Íoság agus d'fhág sé a rion ar a chuid scríbhneoireachta. Ag sean teach Pádraig ar Ilan na Cruite bualann Eugene McGarvey le Liam O'Donnell le tiiliú Allamá faoi na hógáil a níos. Patrick was born in Belcrich, but this house in Cruite belonged to Patrick's family too. The way it was at that time, they lived in Belcrich during the winter and then they moved into Cruite in the summer to look after cattle and cropping, where they would grow their vegetables and potatoes. Out here now, as you look out the window there, you have the cemetery over there, or the old graveyard, and then you have the beach out here. That's where Patrick wrote the poem Siúl Cois na Tréadú that he put music to. And everything here is me a gorker and willow. A glóra of daoine as to stíhan na lí, people that are buried in there in the graveyard. Farhagus Mauga, men and young women. See also where you said of the Claddie, where the boats were, where was that? Was that just there as well? No, that was down in Umrabuia. Okay. Further on down, Siúl Cois na Claddie to the body ag Fuestiu. The boats were always anchored out there, and he must have walked down that far and then he came back up again. Yeah, but you can imagine that walking there as it's getting dark in the evening time and looking all around, you can see where the inspiration would have come from to write something as beautiful as that. Yeah, well, there was lonesome in it too, and he was thinking back on all the people he probably knew. Daag Pádraig an tuileann le dul ag stuidear a gálaiste de le sála Bord Láirge, agus thuaidh sé ré le bheith ina bhúnsear. Ahas an seo is seanscáil mholadú a chas me se le Maistre O'Donnell den chéadúr. Tá mar ráis inniu le bualadh le seanchara scoile de Mohaid Héin, Kevin O'Sharkey, le dul siar ar bháithrín na smaointe. Tá sé jazz bheith ráis an teothar scoilearís Kevin. Yeah, agus Seán Seomra, John. Seán Seomra in a ró Maistres ní craibhsí agus bhí an tardmhaistir sa Seomra nach linn fásta bhí. Cé de cumhne tugad hain? Well, stáithe is cuimhne man héad le thoisiime. Bhí mise taobh an te ag féithin sé ar an mhaistir a teachtó Kincastle agus a tháinig an car in Anglia bhí ag teacht agus chuir me 60 car agus glundar chríorm agus ar náithe bheith ceáil a gcónaí sa scáil. Ó thuas a le go dtí dear an le a bheith an mhaistir stíon sin na múnú ceáil agus any bónar bhí san mhóraí sa ceáil fásta agus táas an gurh san mai agus sa cheáil Kevin agus beidir ghfuil coimhní agus sa faoin ceáil a bhí sa scáil agus beidir na dhé sin na buintí ceáil. Is é a bunaí banna ceáil bug mholadú and is bhí banna ceáil sinseir is na cheantar ag an am sin agus tá go fáil. The réir méid a bhí léire ag bunú na háite atá imithe ina másc mó agus mó ar héin, dunne cin ráda a bhí Patrick Johnny Héin. Thug sé fáidir na rócaú amseire ar bhí ag Íoság na háite agus ón am sin tá buíon ceáil bug mholadú ag gáil ó neart agus dí atás go bhéad críomh na héireann at bunte a go bhínis agus sin córa ómas allmhór ag obair agus héir Patrick Johnny Héin. Sin an ceangal atá an idir muir a phobal anseo agus tá sé gáil mar a dúirt tú héin
tá sé a géirí níos fearr bliana ní bliana a gáil chun céin agus na daoine áganis agus baint acu leis a bhain ceáil seo. So tá brád mhór agus mórtas áine le be as a cheantar seo agus smuoin man se reis ar an na leihananta bhí mu ar scáil agus ar an mhaistear ó Dónal agus rinn sé éacht nuair a bhí sé seo an bhrád éitiúil sin a chathú anaine le. Bhí an ceol mar chuid lárna de híal fáidir go gcónaí. Chomáith le na harain a chum se héin, Jimmer se tionchar dóin ar tradiisiún na mani ceol in seás na Rásan. Sa leid ha Newhan, tá ceoltarí éitiúile ag gobar ar thógra speisialta in Ómastá, Brian Danny Minnie agus Garagin Branach ina measc. Níl me seabalt i chreidhil a méid álais atá manéa éil fa dúd an nearú asal seo. Tógu hís ran na fárstima agus níró hí omra ar beidir híschais na tréadú. A níró narid sin álais go mar go dtí gur hasise muidir a tógra seo agus ní hiiclam a chreidhil méid álais. Tá sé speisialta. Well, tá cefneagam san rú me bag má foiiste, beidir na roma a 8 na rudaneacht mar sin, tá cefneagam túiseachta má leis a bhain ceáil scála na bhain ceáil na baistí. Bhí uniform scárima árainn ag an nám agus bhí sesin híos an sa scáil agus bhí thug se fideag í dúin agus thug melodicus agus boxí ceáil agus thosaí léir mór daoine a bolú ceáil leis an maistear a Dónal. Bhí se inta gríomhach. Bhí buintí ceáil a mehan cháneal den fariste go nám. Tá cefneohi go mar sin na buintí ceáil agus tá cefne gom Borealis na buintí bhar réid bharigid nánigra ní am áfrin. Sin é go Agus modíine ligar seaúir ar a bhála. Sin é gang sí. Tá sin na tárlú le níos móna céad go léib Sin rud tá jazz fa dúd tá sé tárlú go fáil. Tá sé tárla go fáil. Tá sé tárlú go fáil. Olas a go na hébhú brádal, tá lárig a láda le feiceal, hart an sa cheantar seo go fáil, na buintí ceáil, agus an nua a deárain. Ána chartar fod a dón. Tá sin fér, bhil go seo cloine tú na háin sin ní le go deachil suas ar YouTube agus cloine tú Siúl Cois na tréadú a bhfuil léir mór daoine. Charbh gur ceann antamata an de chuid na héite seo. Sé cinse. Tá méid teag uí an mhaistear i gcóna a rinne an bhéid sin dúsa agus an phobal in neachtar na Rásan. Bhí me smaoinniú agus óine ar mar raí na daoine atá chortha histí san uí seo an maistear a bhean céile Bridget agus níonsa go mára. Agus chumáile sin bhí me smaoinniú ar mar chéad le ar scáil. Idir sin agus seo tá má gafa le idethe spun idethe sa tíir seo le níos móna 5 bliain. Agus mé ag sin se bhhain ceála mala dú, tagamuid sin seo ahanháidín le Padraig tá mis teach na seo níos móna 5 bliain, ahanháidín ó fu seo básan idir seachta 5 ag tuairt ómas don mhaistear, bíonn muidir sin coppla páirtin seo an dá bhhain ceáil i mala dú ina anar agus ag tuairt buíthas as 8 bhéidir rinne se do phobal íochtar na Rásan. Go ndeanna dia mhaidtá agus tá chlána le. Nuair smuoitiam sa híos Cois na tréadú, smuoitiam a gcónaí go bit sibh háid a méla fóbaile. Go dtíon dóid fuair se bheith? Bháil mó ha mór hanig trasna an tuairan. Agus le bliantí nuas ní rósagan hí gur seanhar an bhíon nírósin gur se scíúta ag faras sa cruit. Sé Patrick cin tanim seo bhí é? Patrick O'Donnell, Johnny Yen O'Donnell. Sé. Agus bhí se Tom Meisel rósagan gur isin na scíú tuairan. Ar bhaid is río gur tá cuniom sa na brelinne heol bliantí fáda an ar scáil go bé i maithe gailan na comú a ceannas gurún réile cís Cois na tréadú fásta. Tá deanú gur híl ahanlainn a bhí duine heol gur maithe gailan vis na cantí. Sé agus an nuis tá muidir fáil maithe nírinne. Sé gur a cruit. Gur a cruit. Sin an éite thum se. Agus cutí a feic sibh an nuair sin clánad an nuair sin. Bhí
sé chéad cearnín a Ní bit? se a chéad cearnín a ní Harlan chéad cearnín go dtí nídéag searpa trí. Sí. nó bhín le a cenning fósfuil nídéag searpa. So bhí Mí trí léir bliain. scáil agus níos a gin déontáil a ruineap mar sin dhéanú. Ach nar a bhí me déanú National Song Contest Gerard McCandy an waran a thom sisin an Gaelic an Farc. Agus bhí pobliart fu linn le twinkles go PK Family Prize na daoine seo le go léir. Agus híl Polydor go mo rudasan den dhéanamid cearnín In sin. Na a bhí pobliart agat? Yeah, agus na cinse go mó an tuaran sinna híos caiiste tréadú. Sin an tuaran was it a hasans linn well go fíorlinn agus sin chéadhuaran a hílmid héin gur linné. Agus tá fellíart gáil. Tá filiart na fácla omlanjaí is omlan róta. Fácla aontain a special. an relic. Agus a haná a ceála a tuaran. Agus buair weignas main teens me gauchar an relic. Smith Mioro a ghuiine stíhanolí. Ferris me ága. Ná a ceálam sin. Bím cúiarm. Because bí me lig léir smúteúir daoine a heol. Agus was idir an ard an gcónaí dearm gur bhuiir an atá padúda daoine choiróin. Agus smúteú na daoine a run lémór dúin agus was it. Ní rí má tarsa chuíthe é heol. Cecilia Nional, nín le puidir Johnny Chéan ó Dónal, gur míle maithigid as a bheith am haidirta iniu, ge fiúil mar Tatissis an Asrael agus tumise in seohaneata tír honal a tá inta says de deis lór slaat rihan ácaid mhór a gasan óir agus tiúile máfa de éair mar sin cédéon cinne daine bhí an go dé na cimhní cin atá agad héin faoi. What comes to mind are the words gentle, caring, patient. He also had a great sense of humor and he saw the funny side of everything. There was a lot of laughter in our house. My father was gifted in so many ways, but unfortunately he wasn't a handyman. He was not good around the house. But, my mother would just laugh it off by saying, he only has hands on him for chalk. Hands on him only for chalk. Bhí sé mar waistir scála agad héidir fáid bíon na go dé mar a bhí sé sin. What I worried about for the whole year, which sounds ridiculous now, before I went, what I worried about was how I would call my daddy sir. I went for a whole year without calling him sir. I just couldn't get it past my lips. So there we go. That's a funny thing. But the first morning of school in Mulladuff, I was there before the other children arrived. And my father got a notebook for me and he wrote down all the grammar rules in Gaelic. He wrote them down very quickly. I still have the notebook to this day. Here it is. Wow. And you can see the patterns and there's his writing from the first day of school. He taught with a patient caring for his students. He definitely was a man ahead of his time, Sean, as I'm finding out more and more. And he would fit in beautifully in today's world. Well, he's got a thread, dúsin an foie goal muid a crenúli hile a gasan, or what does that song mean to you as his family? Sean, I can't put into words what it means to us because hearing the beautiful imagery, the haunting melody, it actually brings our father back to us because we're again sharing his thoughts. And he put it all so well that it's like walking with him by the sea. You can just imagine yourself being there. He wrote many poems and stories, but he was very quiet about his work. And he was so unassuming. I would like to finish, Sean, with a quotation from his obituary in 1975 that sums my father up. Ta Padraig and Velvin, Padraig and Kjol, Padraig na Javena, Imaha Uin, agus is bok the mudge, pobl na Rossin in a ye. Var Gaela Kavian, dinna a wanu usage as changa na Gaeliga go realta. And finally, the seed that he has sown
blossomed forth, this is still from his obituary, blossomed forth in his own time and will continue to do so for generations to come. The extra importance of extracurricular activities are of greater significance today than ever before. That was 1975, still true today. School bands, choral societies, football and games must be provided for our young boys and girls if they are to survive in the lounge bar society of today. We must prepare to face the challenge of the age we live in. I believe my father did this at the time, and his legacy lives on today. Guramahagat. Siúl Cois na tradu in efneacht na hihi an Siúl mór na galú gus me siúl am hain ma hinach more ag scar Fan cladat en y bwedi festw snaw mar wirali wan a don an thysges le porni a fan a diwn sydd e bogu se chynias en ales yn Som land rorte Livnjes is kunjes is lagt til don Kronan og farge gal skjæren måløse is bak all den norske kjelusen og